Ja, sprich des. Herrgott, do sick dich obi. Zwecks dem Baam do. Ich glaab, den muss ich wegreißen. Der sick bis obi. Hey, Buam, muss ich die Trepp nemme? Dafür sin se do. Wo is des Kisterl? Die steht bei do obi. Denn dann könne mer do was zwischenlagern. Ja, pass auf, der Zauber mit der Mitte. Oder die Lichtommat. Du, sag mal, was sagst denn? Jetzt, wenn ich do noch Balken einziehe, quer um mich. Is des zu viel? Ja, pass mir auf. Jetzt mal markieren. Weil es soll ja relativ rund werden. Mehr oder weniger. Do fünf. Was sagt, is des groß? Eigentlich nicht, oder? Und er is gleich tot. Hey Miro, bitte lebensmüde. Zugib. Er wollte so. Wo sin deine Freund? Hey, du hier. Da Kiste vor der Tür. Lob ich mal. Die Kuh beißt, die kann ich beuten. Weil das komplizierter wird, die soll bis aufgehen. Also mit Unterbrechung. Hat die Treppen dabei? Die Treppen aus Holz. Wär mein Stolz. Wenn do warten. So, jetzt lass mal do die ganzen Ecken. Dann fort die Ecken. Do brauch ich aa keins. Des lass mal do. Medieval Chest. Aha, do is er. Was passt do rein? Weiß ma des? Was is des hier? Ein Schädel? Do kriegt er Kriegel, geil. Einen Bettverleger. Medieval Stair. Du, so mit die do. Machen Sie. Die do wieso nicht besser? Weil bei denen stört mich, dass der Teppich nicht durchgehend is. Die schaut ein bissel bescheuert aus. Alter, meine Treppchen. Aber die machst mer. Ja, die muss mer durch, ja. Weil es soll do ein Sitzkreis werden. Weil der Plan gewinn. Ja, do sitzt er dann her. Mehr oder weniger. Aber wahrscheinlich muss ich mir das wieder ausnubbeln. Wie du das am geschicktesten machst. Jetzt is groß Ding, oder? Genau richtig. Aber do mach ich dann. Hab ich Säulen dabei? Net, gell? Zum Testen. Alter, du kannst do praktisch do einergehen. Do kannst du do hinpflanzen. Grad die Frage. Möcht ich wieder aus Ziegel bauen? Ich mein, mit dem Ziegel hab mer gut gebaut. Also ich sag da, wir nehmen Säulen her. Dann nemm ich die Rohrzange her. Für die Sau. Okay, fix. Eine Seichenschie. Da kann ich alles surfen. Hey Lumpe, wo bist denn? Hey, getürmt schie die Sau. Also, Bub, ich muss nochmal um. Denn wir brauchen dringend Säulen. Pass auf, der Marsch zurück. Pass auf, Säulen. Hab ich wo unter Stein, oder? Was sagst denn zu denen, ha? Die heben sich ab. Mit dem Stonefloor brauch ich nimmer. Jetzt einmal. Der Tilefloor. Bitte do mit Bögen bauen. Schwer zum Sagen, oder? Ja gut, sehen mer schon. Was sagst du, brauchst du was? Meistens fallt ja drum ein. Moment, Treppchen, links herum. Hat das do passt schon, oder? Ja, mit den Säulen. Ja, pass auf. Aber möchtst du bis oben durch? Oder macht sich da dazwischen? Wie schaut das aus? Was finden wir besser? Also ich find, mit einem Block drunter schaut es besser aus. In den meisten Fällen. Aber da könnte man auch, warte mal. Was hast denn sonst noch? Corrupted Stone Wall. E paar Fenster. Der Stone Wall. Möcht den drunter haben. Oder wenn net, do unten des Holz. Medieval Spike Wall. Okay. Der Brick Wall. Was sagst du zu dem? Hey, Brick Wall. Schaut besser aus. Gehen die Säulen außer? Schon, gell? Wobei, so, das ist besser. So schön. Das macht dich besser, tät ich sagen. So, insgesamt vier hab ich jetzt. Wie hoch möcht ich des haben? Der fix. Da hob ich ab. Pass auf, jeweils vier. Beziehungsweise fünf. Ja, ich sag mal. Einer drauf, oder? Also ein Block. Das haben wir da in der Mitte. Kriegt einen sauberen Tisch, ja? Ein Tischlein. Aber wie? Wer macht den Tisch? Macht den so? Ein sauberes Tischlein, tät ich sagen. Geht das? Wie machst du denn hier? Ja, du, Nick. Ich hab gefragt. Geht das gut? Nicht, oder? Die nervt mich grad. Der Wood Floor, wart einmal. Wir brauchen schöne Brettel. Wood Floor, Wood Wall. Hab ich kein mehr. Hätt mich gewundert. Was hast du denn sonst? Wood Table. Kann ich mir den vergrößert anschauen? Nicke. Ja gut, machen wir mal. Den muss ich ausprobieren. Und, wenn du das so machst, da vielleicht noch Eckerl her. Und da waren sie. Die vier Ecken des Vertrauens. Wobei, die schaut jetzt, oh Gott, wie schaut das aus? Beit da hinne von die zusammen. Oh, die haben die so. Ein Tischbein. Wobei, wenn du das, wart einmal, aus Stein machst, dann kommt die besser an. Also, bumm, aber nice. Hört aber. Also, sag mal, mit dem Tischbein macht das schon ganz gut. Aber das Holz da. Irgendwie stört mich das. Pass auf. Mit dem Stein geht die Schiene aus. So, gib mir Stein. Alter, warum ist er der heller? So, der ist jetzt. Da heller? Wie geht denn sowas? Siehst du das? Jetzt geht's. Aber die in der Mitte, die braucht man nimmer. Also, mal hier so. Von der Tafel runter. Außi do. Das Gesindel. Und die kommen immer genau da aufgereiht. Oder was, warum, gell? Ja gut. Auf jeden Fall ist das stockfinster. Alter, vielleicht ein bisschen aus. Dann spawnt er nimmer so viel. Okay, Tischlein. Ein passender Stein. Welcher passt da rein? Der Stone. Der Stone Floor, nicht, oder? Wobei, schön, so schlimm ist es gar nicht. Ich mein, geht. Das Lumpenschwein. Geh doch. Schöne Sau. So, da hab ich nichts ausgleicht, aber trotzdem spawnen sie, gell? Die Säcke. Der Lumpe macht das mit Absicht. Wie leicht ist das schön? Da leichtet dann die Ecken nicht aus, schön. Ja gut, das kriegen wir schon noch hin. Ich weiß ja nicht. Möcht da mehr haben. Aber ich glaub, dann ist es ein bisschen überladen, oder? Wenn du vier hast. Da wird ein bisschen enger. Also ist ein bisschen schöner. Dan zeck et e bissje durch. Und mein Stein, wo in de gemma? Und der in de Mitten? Is der net gschickter? Wart emol, die Ecken. Die Seiten do, ha? Ich mein, geht das hinaus, nicht das? Old-timey lamppost. Eine Laterne. Aha, so was gibt's da. Medieval lamp. Ich glaab, so was passt aa net, oder? Medieval fireplace. Du, so mol. So an Feuerplatz erinnert. Beziehungsweise mehrere. Weil hart muss da, oder? Und der Frette do erinnert. So, do macht ma jetzt en Block do drauf, tät ich sagen. Das Blöckchen meiner Wahl. Zeig das. Und dann loss ich's in der Mitten mit Gitter zusammenlaufen, ha? Und dann zieh ich's noch um. Tät ich sagen. In diesem Plan. Aber hat do Gitter dabei? Natürlich net, oder? An des hat er widder net gedenkt. Und wenn du en kleinen Bogen machst, Du, so wie des do. Diese Kacke hier. Die stimmt doch gar net. Wer pfuscht am Bau? Hätt besser, gell? Also, wollen wir da sagen, wir brauchen Gitter. Und in der Mitte mach ich e Lamp mehr, oder? Wie schaut damit aus? Der Kronleuchter. Mit Eisenslabs. Also, bumm. Zurück ins Lager. Wir müssen e bissel craften.